Kiban San, na teurawéh bunoe? Na kiban hana tanyoe. Na teurawéh. Nyang beutôi geupeungeut. Beutôi. Beutôi geupeungeut. Beutôi-beutôi na geupeungeut. Oke, beutôi geupeungeut. Keu pane na tanyoe-tanyoe. Na seumayang. Ai, tapi nyan lapan rakaat. Alah, leumah. Ai, ai, tanyoe meunan, tanyoe biasa beutôi. Nyan puasa bunoe na uroe? Puasa na. Puasa teuka uroe, San? Ya, jelas lah. Kan lagi hana ketemu, kan belum. Hai, San. Nyoe payah kuyak meulapo lah, San. Panas pruet. Makanya bela tak pajoh bu dia. Pajoh, pajoh, pajoh makanan, yo. Susah ya, aku pajoh rujak, aku supot je, aku bela bak cuda je, ya. Bak cuda sampai bak maya. Alah, ilong kalau kuda sama Rosa. Bukan, bukan apa. Kenapa? Boleh, aman. Kaduk je nak lihat, San. Hai. Hah. Nyoe teurawéh ka lheueh. Puasa pih bunoe. Oh. Berarti nyoe neuhat Samson pih hana, ka nonton di TikTok ya dah. Putra kirém lé si nyan baroesa. Pa nyoe. Nyoe. Sahur! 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 Rupa jih nyoe kirém. Ya, masya Allah. Hai, puléh-puléh pungo ureueng.